Nos ke ta bo amigo fiel, nos ke ta bo amigo fiel. Delta 92, Radio Educativo, educativo, radio oh, oh, educativo. Oh, oh, oh. Delta 92. Spiritu Santo di Dios, sea bon bini. Spiritu Santo di Dios, bin move. Mi ke bai te ora bo revelá bo mes. Oh Dios, bo presencia tur kos. Spiritu Santo di Dios, Sea bon bini. Sea bon bini. Spiritu Santo di Dios, Bin move. So mi ke bai. Mi ke bai. Te ora bo revelá bo mes. Oh Dios, bo presencia ta tur kos. Bo presencia ta hasi un diferencia. Bo presencia, Bo presencia drecha situacion. Bo presencia, Bo presencia e ta cambia atmosfera. Oh, bo presencia ta trece libertad. Sí, bo presencia ta trece libertad. Spiritu Santo di Dios, Sea bon bini. Sea bon bini. Spiritu Santo di Dios, Santo di Dios, bin y move curason, oh Dios. Mi ke bai, Mi ke bai. Te ora bo revelá bo mes. Oh Dios, bo presencia ta tur kos. Oh, sí, Señor. Awe mainta, danki pa bo presencia cu ta akinan, Señor. Danki pa bo presencia cu ta haci diferencia, Señor. Danki cu bo presencia ta drecha situacionnan. Danki cu bo presencia, Señor, ta cambia e atmósfera. Danki cu bo presencia, Señor, ta trece libertad. Awe mainta nos ke yama bo bon bini radio oyente. Awe mainta dje forma aki nos ker yama e presencia di Cristo Hesus tambe bon bini. Danki ku bo por a habri bo radio awe mainta y asina pa bo por experiencia e presencia di Cristo Hesus. Oh si Señor, danki pa bo presencia. Awe mainta nos kier a yama bo bon bini. Bo sirbidoranan Ruthsela y Nasharik nos tei awe mainta pa nos por enkurashá bo un bia mas, pa nos por bendishoná e nòmber di Cristo Hesus, pa nos por resa huntu i pa nos por yama e presensia di Cristo Hesus den nos bida, pa asina por trese libertat, pa asina por trese diferensha, pa asina su presensia por trese kambionan den nos bida awe mainta. Danki Señor. Danki pa bo presencia Tata Santo. Awe mainta. E próksimo ora nos ta bai kompañá bo den e Ora di Poder ku Mas Poder. Sinti bo liber awe mainta, abri bo radio den bo hogar kaminda bo ta i pa huntu nos por engrandesé Dios su nòmber. Danki Señor. Sí, Señor, nos ke mira bo gloria, Tata. Danki, Señor. Danki ku bo ta permití ku nos lo por mira esei tambe, Tata Santu. Danki p'e mainta, Señor. Nos ta bendishoná bo nomber, Tata. Nos ta alabá bo e mainta, Señor. Danki, Señor. Danki pa bo presencia, Señor. Danki pa corda nos un dia mas cu bo presencia ta trecha situacionnan. Danki pa corda nos un dia mas cu bo presencia ta cambia atmosfera. Bo presencia ta trece libertad y diferencia, Señor. Danki, Tata. Danki pa bo Espíritu Santo, Señor. Spiritu Santu di Dios, sea bon bini. Spiritu Santu di Dios, bin i move. Mi ke bai te ora bo revelá bo mes. Oh Dios, bo presencia tur kos. Spiritu Santu di Dios, Sea bon bini. sea bon bini. Spiritu Santu di Dios, Bin move. So mi ke bai. Mi ke bai te ora bo revelá bo mes. Oh Dios, bo presencia ta tur kos. Bo presencia ta hasi un diferencia. Bo presencia, Bo presencia drecha ta drecha situacion. situacion. Bo presencia Bo presencia e ta cambia ta atmosfera. cambia atmosfera. Oh, Bo presencia ta trece. Oh, sí, Señor, danki pa bo presencia. Danki ku nos por sinti bo presencia den e estudio di mainta, Señor. I seguramente nos ta confia ku kada radio oyente tambe ta sinti bo presencia den nan hogar awe mainta. Danki, Señor. Danki pa mainta nobo. Awe mainta, mientras ku nos ta lantando for di soño, Nos sa, nos ta konsiente ku tin otro partinan di mundu òf na Kòrsou mes ku tin hende ku ta halando nan último rosea. Pero Señor, awe mainta, laga nos stòp di keha, siña nos pa nos stòp di keha. Laga nos kuminsá, radioyentenan, gradisí Dios pa e regalo di tur dia ku ainda nos ta risibiendo, kual ta e rosea di bida. Un bida sin Dios ta meskos ku un mente sin pensamentu. Un bida sin Dios ta bashí. Laga nos gradisí Dios tur dia pa e regalo yamá bida. Laga nos habri nos kurason pa Dios pa tur dia e bin biba den nos kurason. E ta para tur dia ta bati. Tur dia Dios ta para ta bati na nos porta di nos kurason. Awe mainta un bia mas laga nos habri nos portanan di nos kurason. i permití Kristu Hesus drenta. Ki mainta mas maravioso! Kaminda nos ta eksperensiá Dios su presensia den nos hogar, kaminda nos ta eksperensiá Dios su presensia den nos bida, kaminda e ta bisa nos kon e ta kambia e atmósfera, kaminda e ta bisa nos kon e ta trese libertat. Anto ta kosnan ku si nos permití Dios mustra nos, e ta mustra nos kada dia di nobo. Danki Señor. Danki un bia mas, Tata. Ku e palabranan aki, mi ta ke pa nos drenta den un palabra di orashon awe mainta. Unda ku abo ta, radio oyente, permití Kristu Hesus drenta den bo kurason awe mainta. Awe mainta permití e presensia di Dios drenta bo hogar. Permití e drenta bo kurason. Permití e hasi pa bo lokual ku bo no por hasi pa bo mes. Awe mainta di un manera spesial mi kier a trese kada un di e radioyentenan i nos tambe den e studio aki awe mainta dilanti Dios su trono di grasia. Jehova Dios eterno, Tata di amor, bendishoná, alabá, glorifiká i santifiká ta bo nòmber awor i pa semper. Danki Señor Dios pa un mainta nobo. Danki pa bo presensia Señor. Danki Señor Dios ku abo permití ku un dia mas nos por habri nos wowonan i nos por tin e rosea di bida ku abo a supla di nos Señor. Tata e dia di awe nos ke entreg'é den bo man. Nos ke pidi bo Tata pa bo bai nos dilanti den tur lokualnan ku nos tin ku hasi. Permití Señor Dios ku tur lokual ku nos hasi nos por konsultá ku abo ku ta Dios. Danki p'e mainta aki Señor. Danki p'e presensia di Cristo Hesus den nos kada un su bida i den nos hogarnan awe mainta Señor. Tata nos tin mester di bo. Nos tin mester di bo presensia den nos bida Señor. Nos tin mester di direkshon Señor. Awe mainta nos orashon ta Tata pa bo mustra nos direkshon Señor. Awe mainta nos orashon ta Tata pa bo por guia nos. Awe mainta nos orashon Tata pa abo por instruí nos Señor. Duna nos sabiduria Señor pa nos por komprondé ora ku abo ta guia. Duna nos sabiduria, Señor Dios, pa nos por comprende ora cu Bo ta mustra nos Bo direccion, Señor. Danki, Tata. Danki pa scucha nos oracion awe mainta y danki den manera cu Abo ta bay contesta nos, Señor. Pasobra nos sa cu semper prome cu nos yama, prome cu nos trece nos peticionnan, ya Abo a contesta, Señor. Gloria na Bo nomber, Jehova Dios. Danki, Tata. Aleluya. Spiritu Santu Dios, sea bon bini. Spiritu Santu di Dios, bin move. Mi ke bai te ora bo revelá bo mes. Oh Dios, bo presensia tur kos. Spiritu Santu di Dios, Sea bon bini. sea bon bini. Spiritu Santu di Dios, Bin move. So mi ke bai. Mi ke bai te ora bo revelá bo mes. Oh Dios, bo presensia ta tur kos. Bo presensia ta hasi un diferensia. Bo presensia, Bo presensia drecha ta drecha situashon. situashon. Bo presensia, Bo presensia e ta kambia ta atmosfera. kambia atmosfera. Oh. Bo presensia ta trese libertat. Sí, bo Bo presensia presensia ta ta trese trese libertat. Spiritu Santu di Dios, Sea bon. bini. Spiritu Santu di Dios, bin i move kurason, o Dios. Mi ke bai te ora bo revelá bo mes. Oh Dios, bo presencia ta tur kos. Haci un diferencia. Ta drecha situacion. Ni maske ki situacion. Oh, bo presencia ta trece libertad. Bo presencia ta trece libertad. Si bo sabi un bes mas, hasta bo maki Ta haci un diferencia. Bo presencia ta drecha situacion. Oh, bo presencia ta cambia atmosfera. Bo presencia ta trece libertad. Sí, bo presencia ta trece libertad. Oh Dios, nos ke mira bo gloria bas, Señor, riba bo pueblo. Riba bo. Awe mainta nos versíkulo di meditashon ta den Salmonan 32, versíkulo 8. E ta bisa asina aki, Lo mi duna bo instrukshon i lo mi mustra bo e kaminda ku bo tin ku sigui. Lo mi duna bo konseho. Mi no ta pèrdè bo for di bista. Awe mainta kiko ta stroba nos di kere loke Dios ta bisa? E ta bisa nos asina klaramente ku E lo duna instrukshon i E lo mustra nos e kaminda ku nos tin ku sigui. Hopi bia nos ta duda den loke Dios ta bisa nos. Nos ta lese, nos ta kere un momento, pero nos ta duda despues. Sin embargo, bo ta un hende ta bisa bo, tráfiko ta pegá einan, bai dje otro banda, anto bo ta bai. Pero ba ba kere momento ei kende bisa bo. Un hende ta bisa bo, no kumpra kuminda einan, kumpra na e otro kaminda. Bo ta bai, pasobra bo a kere loke hende bisa bo. Pero awe mainta, Dios ta bolbe bisa nos, Mi ta duna bo instrukshon i lo mi mustra bo e kaminda ku bo tin ku sigui. E ta asta bisa nos ku e ta konsehá nos, anto ku lo e no pèrdè nos for di bista. Ke men e ta duna nos asina tantu siguransa den lokual ke ta bisa, pasobra e ta asta konfirmá ke lo no pèrdè nos for di bista. Awe mainta, radio oyente, laga nos depositá nos konfiansa den Dios. Maske kiko bida trese, laga nos keda kere i konfia e Palabra di Dios. Laga nos keda kere i konfia loke Dios ta bisa. Mi no konosé bo situashon awe mainta. Mi no sa ki direkshon bo ta pidiendo Dios. Pero awe mainta e ta bisando bo, Lo mi duna bo instrukshon i lo mi mustra bo e kaminda. ku bo tin ku sigui. Lo mi duna bo konseho, mi no ta pèrdè bo for di bista. Awe mainta nos orashon mester ta pa Dios duna nos sabiduria na momentu ku e ta duna nos e instrukshon, pa asina nos por komprondé, pa asina nos por sa ku ta Dios ta papia, anto pa asina nos por sigui e kaminda ku e ta manda nos pa sigui. Pasobra riba e kaminda ku e ta manda nos sigui, E ta bisa nos, e ta sigurá nos ku lo e no pèrdè nos for di bista. E awe mainta, ki dushi ta pa bo sa ku di e kaminda ku bo ta bai ei, e Dios Kreador di tur kos i Kreador di bo mes ta guia bo. E Dios ei, sí, e Dios ei ta esun ku ta wak pa bo. E Dios ei ku a bisa bo, Mi no ta pèrdè bo for di bista. Su bista ta riba bo. Awe mi hinta kere esei, radio oyente. I spera riba dje. Pidi e sabiduria, laga esei ta bo orashon tur dia, pa Dios duna bo sabiduria pa bo komprondé ora ku e ta guia. Laga nos pidi Dios esei tambe awe mi hinta huntu. Tata Santu, danki pa e mensahe, versikulo ku bo a manda pa nos awe mainta. Tata Santu, nos sa ku en bèrdat abo ta guia. Nos sa ku abo ta instruí nos. Awe mainta nos ke pidi bo, Señor, permití ku nos por komprondé ora ku abo ta guia. Permití, Señor Dios, ku nos por komprondé ora ku abo ta instruí nos. I no nada, no esei so, Señor, pero permití, Señor Dios, ku nos por sigui e pasonan ku Bo ta bisa nos pa nos sigui, Señor. Laga nos dependé totalmente riba Abo, sí, riba Abo ku ta Dios. Pasobra ta Abo nos tin, den Bo nos ta kere, Señor. Danki, Tata. Danki pa e mensahe aki. Danki pa e versíkulo ku bo puta na nos kurason. I permití, Señor, ku nos por hasi esaki. Gloria na bo nòmber, Señor. Ora mi pensa riba bo i riba bo fieldad, mi por hasi nada mas. Un ta begi adora. Ora mi corda ki m'a hasi i for di unda b'a saca mi, mi ta keda asombrá. Mi no ke keda te aki mas. Mi a purba bo i mi ke mas. Mi ke namorá mas di bo Dios, siña mi pa mi biba pa bo so, ganando den hustisia i bèrdat. Ku mi bida mi ke adorá, ku tur loke mi tin, loke mi ta, i loke mi a logra te akinan. Laga pa mi bida ta pa bo, un perfume di adorashon. Ora mi pensa riba e cruz i tur loke b'a duna mi, bo sanger pa mi, pa laba mi picanan. Ora mi corda ki b'a haci i te na unda b'a trece mi. Dor di bo fieldat. Mi no ke keda di aki nan. Mi a purba mi mi ke mas. Mi no ke keda di aki nan. Mi a purba mi mi ke mas. enamorá mas di bo Dios Siña mi pa mi biba pa bo so Ganando den hustisia i bèrdat Ku mi bida mi ke adorá Ku tur loke mi tin, loke mi ta I loke mi a logra te akinan Laga pa mi bida ta pa bo Un perfume di adorashon Mi ke namorá mas di bo Dios Siña mi pa mi biba pa bo so Ganando den hustisia i bèrdat Ku mi bida mi ke adorá Ku tur loke mi tin, loke mi ta I loke mi a logra te akinan Laga pa mi bida ta pa bo Un perfume di adorashon. Ora mi pensa riba bo i riba bo fieldad, importa si nada mas. Un ta bay fi adora, ora mi corda ki m'a haci, i for di unda pasa cami, mi ta keda asombrá. Mi no ke keda di aki tras. Mi a purba bo i mi ke mas. Mi ke namorá mas di bo Dios. Siña mi pa mi biba pa bo so. Ganando den hustisia i bèrdat. Ku mi bida mi ke adorá. Ku tur loke mi tin, loke mi ta. I loke mi a logra te afiná. Laga pa mi bida ta pa bo. Un perfume di adorashon. Mi ke namorá mas di bo Dios. Siña mi pa mi biba pa bo so. Ganando den hustisia i bèrdat. Ku mi bida mi ke adorá. Ku tur loke mi tin, loke mi ta. I loke mi a logra te akinan. Laga pa mi bida ta pa bo, un perfume di adorashon. Laga pa mi bida ta pa bo, perfume di adorashon na bo, Señor. Kerido oyente, awe mi hinta acompaña mi den e buki di Juan, capítulo un, versículo un te cu ocho. E pasahe aki ta nara un historia despues ku Hesus a wòrdu krusifiká i el a lanta for di morto i a aparesé na vários di su disipelnan. E disipelnan despues di Hesus su morto tabata sinti nan mes desolá, abandoná, desampará, pasobra nan maestro ku nan a bin ta kana kuné pa tres aña largu a muri i nan a disidí di bai hasi bèk e loke ku nan tabata hasi promé ku nan a kuminsá kana ku Hesus. Nos ta lesa den Juan kapítulo 21 ku ta bisa asina aki, Despues di e kosnan aki, Hesus a bolbe paresé na e disipelnan na laman di Tiberias. I di manera aki el a paresé na nan. Tabata huntu Simon Pedro, Tomas, kende ta wòrdu yamá Dídimo, Nataniel di Kana di Galilea, e yu hòmbernan di Zebedeo i dos mas di su disipelnan. Simon Pedro a bisa nan, Mi ta bai piska. Nan a bis'é, Nos tambe ta bai ku bo. Nan a sali bai den boto i e anochi ei nan no a kohe nada. Ma ora dia a kuminsá habri, Hesus tabata pará kantu di laman, ma e disipelnan no tabata sa ku tabata Hesus. Anto Hesus a bisa nan, Yunan, boso tin algun piská? Nan a kontest'é, Nò. I el a bisa nan, Tira reda na banda drechi di e boto i boso lo haña algu. E ora ei nan a tira reda i nan no tabata por a hal'é pa motibu di e kantidat grandi di piská. Anto e disipel ei ku Hesus tabata stima a bisa Pedro, Ta Señor! I ora Simon Pedro a tende ku tabata Señor, el a bisti su paña djariba pasobra e tabata sunú i a tira su mes den laman. Den e versíkulonan aki, awe mi hinta, promé ku nos drenta den kada un parti di e versíkulonan aki, mi ke menshoná e tema di awe mi hinta, ku ta tira bo reda na e otro banda. Hopi di nos Tin bia ta hasiendo kosnan ku no ta duna nos e resultado ku nos ta deseá. Nos ta purba i purba, pero nos no ta logra. Ku nos mira e e piskadónan, e disipelnan, nan bai piska. Nan a piska henter anochi. E versíkulo tres ta bisa. Nan a piska henter anochi, pero no a kohe nada. Anto nos ta sigui purba, nos ta sigui purba loke ku ta bon, pasobra Dios ke pa nos tin perseveransia den loke nos ta hasi. Pero awe meinta Hesus ta bisa nos, meskos ku el a bisa e disipelnan ku tabata den e boto. El a bisa nan, Tira boso reda na otro banda di e boto. i boso lo kohe piská. Anto kiko e disipelnan a hasi? Nan a kere e loke ku Hesus a bisa nan. Nan no tabata sa ku tabata Hesus. Pero nan a purba asina tantu henter anochi, nan a logra nada, ke men di e opshon ku a wòrdu presentá na nan, nan no ta tin nada di pèrdè. Nan a disidí ku nan ta tira e reda na e otro banda, manera ku e mener ku tabata na kosta a bisa nan. I ora nan a hasi esei, ora nan a hasi algu diferente di loke ku nan a hasi henter anochi, nan a kohe asina tantu piská ku kasi nan no por a hala e reda aden di tantu piská ku nan a kohe. Awe mi hinta loke ku Hesus ta bisa nos ta, Tira nos reda na e otro un banda. Nos a bin ta purba, nos a bin ta lucha ku diferente situashon. Tin bia ta kosnan asina simpel ku nos den nos trabou talbes, ku nos ta hasi kosnan di un sierto manera pasobra talbes nos a kustumá di hasié di e manera ei, pero e no ta duna e resultado ku ta deseá òf e resultado ku nos ke. Anto e ora ei ta e momento pa nos skucha loke Hesus ta bisa awe meinta, Tira e reda n'e otro un banda. Purba algu otro, purba purba algu diferente. Pasobra ora nos purba e algu diferente ei, nos lo haña un otro resultado. Si semper nos hasi meskos, ta e mesun resultado bo ta haña. Si algu ta bai bon, ku bo tin éksito den loke bo ta hasi, no tin pakiko kambi'é. Pero tal bes e por bira mihó. Òf si e resultado no ta loke bo ta deseá, ta ora pa nos kambia e método anto purba algu diferente. Esei ta loke Hesus ta bisa nos awe meinta, pa nos tira nos reda na e otro banda, pa nos Permití E guia nos unda pa nos tira nos reda. Pasobra tal bes nos a bin ta purbando riba nos mes. Tal bes tin situashonnan den nos bida ku nos ta purba di solushoná di un sierto manera. Anto nos ta mira ku tòg e no ta duna e resultado ku nos lo ke. Nos ta mira ku e no ta hiba nos niun kaminda. Anto Hesus ta bisa nos awe, Tira bo reda e otro un banda. Dikon el a bisa e piskadónan i su disipelnan asina sigur pa nan tira e reda e otro un banda? E disipelnan no tabata sa ku ta tin piská einan, pero Hesus a bisa nan, Tira e reda otro un banda i lo boso kohe piská. Pasobra e ta doño di piská, e ta doño di tera, shelu, laman i tur loke ku tin den nan. Anto Hesus a komandá e piskánan aki pa nan bai den direkshon di su disipelnan. El a komandá nan pa nan drenta den e reda ei. Anto awe mainta, Hesus tin kada un situashon, kada un solushon pa nos pa nos problemanan. Anto Hesus tin e solushon kaba. Ken ora e bisa nos purba algu diferente, ora e bisa nos tira bo reda e otro un banda, ta pasobra e solushon t'ei kaba. Ta nos tin ku bai i haña e solushon ku ya el a prepará pa nos. Nos mester konfia. Nos mester tin e kurashi. Tin bia miedu ta paralisá nos. Nos ta den nos zona di kòmfòrt ku nos no ke sali. Nos tin miedu di purba algu diferente. Pero si nos no purba algu diferente, nos lo no haña un resultado diferente. Anto, esei ta loke ku Hesus a bisa su disipelnan, pa nan tin e kurashi pa apesar ku nan a piska henter anochi, nan a pèrdè nan soño henter anochi, pero ta bisa nan purba un bia mas, purba un bia mas e kaminda ku ami ta manda bo. Anto awe mi hinta oyente, e ta bisa abo i ami, Purba un bia mas ku loke ku e ta manda nos, e manera ku e bisa nos hasi e kosnan. Pasobra e manera ku e bisa nos, esei ta sigur. E resultado ya e konosé kaba. Esei final for di komienso. Ora ku e bisa nos bai e otro banda, ta pasobra e sa ku e otro banda tin éksito. E otro banda tin e loke ku e a destiná pa nos tin. Na e otro banda tin e resultado ku nos ta deseá, e resultado ku ta hasi nos felis. Anto nos mester ke tira e red e otro banda. Apesar ku talbes nos pianan ta tembla, apesar ku nos no sa kiko tin e otro banda, pero pasobra Hesus a bisa, nos ta hacia. Awe meinta oyente, Hesus ke pa nos purba algu diferente. Hesus ke pa den tur situacion nos laga custumber un banda, nos laga tradicion un banda. Nos buska E, puntrando E, Señor kiko mi tin ku hasi? Ki banda mi tin ku tira mi reda? Unda abo tin e solushon? Anto Hesus lo guia nos. Hesus lo hasi algu asina diferente den nos bida ku nos no por ni pensa òf imaginá. Awe meinta, Hesus ke pa bo purba algu diferente. Si tur bia òf si hopi bia bo a bin ta lucha, si bo ta luchando ku algu, bo ta purbando ku algu, bo ta buska na bo mes manera strategianan pa por tur banda, pero nada no ta logra. Awe meinta mi ke enkurashá bo, purba ku Hesus. Awe meinta mi ke bisa bo, tira bo reda e otro banda. Pasobra e otro banda tin Hesus. Hesus ku ta kla pa guia bo, e ta kla pa instruí bo, e ta kla pa dirigí bo pasonan manera nos a skucha ora ku Nash a trese meditashon di Salmo 32. Hesus tin e solushon pa kada un situashon. Hesus tin plannan asina grandi ku bo bida, plannan maravioso, un plan di speransa i un futuro. Hesus ke guia bo na abundansia. Hesus ke guia bo riba e kaminda ku ta hiba na bida eterno. Hesus ke hiba bo na e bida kaminda ku no tin sufrimentu mas, e bida kaminda ku nos por ador'El binti kuater shete. Awe mainta, no importá kuantu bo a bin ta purba, no importá kiko bo ta pasando aden, no importá Kon bon bo ta kere bo mesun strategianan ta? Mi ke enkurashá bo awe meinta. Tira bo reda e otro un banda. Purba ku Hesus. Duna Hesus un oportunidat den bo bida. Permití E guia bo kaminda tin e piskanan, kaminda tin e solushonnan, kaminda tin e kosnan grandi, e bendishonnan ku tin guardá pa abo, e bendishonnan ku abo su nòmber riba nan. Permití Hesus awe den bo bida. Abo lo ke purba ku Hesus? Abo ta kla pa tira bo reda n'e otro un banda i wak kiko Hesus tin prepará pa bo? Un dia ami a tira e reda e otro un banda. Un dia m'a disidí ku mi mester di Hesus. Anto awe, dies aña despues, mi por bisa ku e loke ku Hesus a permití mi kohe den e reda, mi sa ku ainda e reda no ta ni yen di tantu abudansia, tantu bendishon. Awe mi hinta mi ke enkurashá bo tambe. Purba ku Hesus. Tira bo reda e otro banda. Permití E guia bo bida. Permití E instruí bo. Permití E tene bo man i kana ku abo i mustra bo e kosnan grandi i maravioso ku E tin prepará pa bo. Come on, everybody, let's give God this worship. If you know he's awesome, come on, stand on your feet, everybody. If you know he's awesome, you're in awe of his grace, you're in awe of his goodness, you're in awe of his mercy, you're in awe of his provision. He's great and he's greatly to be praised. Hallelujah. Come on, everybody, lift your hands as we lift our voices. Come on, say, My God is awesome. Come on, say, He can move mountains. Keep me in the valley. Come on, say it, happy from the rain. That's it. My God is awesome. Come on. Heals me when I'm broken. Strength where I've been weakened. Forever he'll reign. Come on, you got it. My God is awesome. Come on, say, He can move mountains. Keep me in the valley. Hide me from the rain. Has he ever covered you? Come on. My God is awesome. Heals me when I'm broken. Strength where I've been weakened. Forever he'll reign. One word. Come on, everybody. My God. Come on, somebody lift your voice. If you know it's been good, say it. Awesome. Say, my God. Come on, if you know it's been good to you, testify. Somebody ought to lift your voice. He's awesome. Come on. My God. Verse 2 Savior of the whole world, giver of salvation. By his stripes, I'm healed. Yeah, my God is awesome. Listen, today I am forgiven. His grace is why I'm living. Somebody ought to praise his holy name. Come on, you say, My God. Come on, awesome. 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 My God. Come on, look back over your life and see where the Lord has brought you from. Awesome. Let's talk about why he's awesome. You said, He's mighty. He's mighty. He's mighty. He's mighty. Awesome. Somebody ought to lift your voice and celebrate. know he's been good, you say, He's holy. He's holy. He's holy. He's holy. Awesome. Somebody ought to lift your voice and testify. If you know he's been good, you say, He's great. He's great. He's great. He's great. Awesome. Somebody ought to lift your voice and testify. If you know he's been good, you say, He's mighty. He's mighty. He's mighty. He's mighty. Awesome. When I think of the goodness of Jesus and all that he's done for me, deliverer, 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 deliverer. Come on and say, nobody, nobody, nobody but you. Somebody lift your voice and say, He's holy. He's holy. He's holy. He's holy. Awesome. Somebody ought to lift your voice and testify. If you know he's been good, you say, Provider, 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 provider. Awesome. Somebody ought to lift your voice and celebrate. If you know he's covered you, you say, Protector, protector. Won't he look out for you? Protector. Awesome. Everybody lift your voice and shout awesome. You say, My God. Listen, he can move mountains. Keep me in the valley. Hide me from the rain. Oh, my God is heals me when I'm broken. Strength where I've been weak. Praise his holy name. Oh, somebody ought to celebrate the awesome. My God. Come on, look back over your life and see where the Lord has brought you from. Awesome. Let's talk about why he's awesome. You said, He's mighty. He's mighty. He's mighty. He's mighty. He's mighty. Awesome. Somebody ought to lift your voice and Nos Dios ta celebrate. maravioso. If you know Nos he's been Dios ta good, you say, poderoso. He's holy. Nos Dios ta He's santo. holy. Nos Dios ta He's santo, holy. manera cantica ta bisa. He's holy. Nos Dios ta Awesome. libera. Nos Dios ta Somebody ought to lift your provee. voice and Nos Dios ta testify. asina maravioso. He's If you know awesome. he's been good, He's you awesome say, manera He's eso por great. He's great. He's great. He's great. Awesome. Somebody ought to lift your voice and testify. If you know he's been good, you say, He's mighty. He's mighty. He's mighty. He's mighty. Awesome. When I think of the goodness of Jesus and all that he's done for me, deliverer, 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 deliverer. Come on and say, Nobody, nobody, nobody but you. Somebody lift your voice and say, He's holy. He's holy. He's holy. He's holy. No tin manera abo, Señor. Abo ta tur e cosnan aki, Señor. Majestuoso, poderoso, santo, grandi. No tin nomber, palabra pa describi bo grandesa, Señor. Awe mainta nos ta alaba bo, Señor. Pasobra bo ta asina, asina maravioso. You're so awesome. Oh, danki, Señor. Danki cu abo ta nos Dios. Danki, Señor. Everybody lift your voice and shout awesome. You say, My God. Listen, He can move mountains. He can move mountains. Keep me in the valley. Keep me in the valley. Hide me from the Hide rain. me from the rain. Oh, my God My is. God is awesome. Tells me when I'm broken. Heals me when I'm broken. Strength where I've been Strength weak. where I've been weak. Praise his holy Praise name. his holy name. Oh, somebody ought to celebrate. Forgiven. I am forgiven. His grace is why I'm Grace living. is why I'm living. Somebody ought to praise his holy Praise name. his holy name. Come on, you say, my God. Oyente awe mainta. Nos ta alsando nos Dios kon grandi i maravioso e ta. E Dios grandi aki, e Dios proveedor, e Dios di abundansia, e Dios ku awe mainta bisa bo, tira bo reda e otro un banda. Si abo ta un dje personanan aki, si abo ta bisa bo ke pa nos hasi orashon pa bo, pasobra bo a komprondé ku Dios ke pa bo hasi algu diferente, abo ke purba ku Hesus, yama nos awe meinta, tres bia ocho sero dos sero sero, pa nos hasi orashon ku bo. If you know he's been good, you say, he's holy, he's holy, he's holy, he's holy. He's holy. Bon dia radio oyente. Bon dia mi rumannan, Dios bendiciona bosan grandemente Ruth cu Nash, danki p'e programa, masha danki p'e programa, ami a cruza, ami ke bisa cu Señor ta bon, mi tambe tin un fecha nobo di nacemento, anto mi ta yama Señor danki p'esey, mi fecha nobo ta dies di maart, anto fue ayera mi ta triste, mi ta orando pa loke boso a trece awe, Pasobra tin hopi, mi ta bira tristu pasobra tin hopi hende ku no ta hasi kos pa nan den e bida bieu, pero nan no ke krusa bai otro un banda. Ke mi tambe ke enkurashá tur pa krusa bai otro un banda. Nan bira e reda ku a ser tirá na e otro un banda, nan bini na e banda di Hesus. Krusa bini na e banda di Hesus. Asept'é komo bo Salbador. Krusa kuné, nase di nobo. Anto e fecha nobo. Anto mi ta puntra Señor, dikon hopi no ke krusa? Ta hasi mi tristu. Ke mi tambe ta enkurashá krusa bini e banda di Señor pa nos ser e redanan, pa nos ser e redanan ku ta gana alma pa Hesus, nos bira piskadó di hendenan pa Hesus, loke nos ta hasiendo. Dios bendishoná bosnan. Anto ami ke entregá, mi ke entre duna algun nomber di hendenan ku mi ke pa bosan ora p'e, pa e plan di Hesus, e plan kompleto di e pasaporte nobo, ke mi mi ta pidi Señor pa su plan por yega serka Zenaida, serka Almir, kas di Jacinto kompleto, pa mama, tata, wela di Shagnella, tambe pa Remy, pa famia Secunda, pa Yolanda, i tambe tur esnan ku ta skucha, anke Loren tambe i su famia, tur mi bisiñanan, kolega di trabou, mi stamboom kompleto, tur ku ainda no entrega nan bida, mi ta pidi orashon pa nan tur, pa nan tambe por krusa bin e otro banda, bin e banda di Hesus, bin e Father side, anto pa nan tambe tin fechanan nobo, pa nos por kuminsá selebrá fechanan nobo di nasementu. Boso ta acorda boso nan fecha di nacemento, fecha nobo? Nos cuminsa celebra e fecha nobo. Por ta hopi hende ta encurashamento pa nan bin otro un banda. Pasobra nos a keda haci e cosnan bieu. Fecha nobo. Di mi fecha nobo, mi fecha bieu on my mother side ta 28 november, mi fecha nobo ta dies di diesun di mart. Bin ku fechanan nobo, enkurashá otro hendenan pa nan tambe nase di nobo den Kristu pa nan tin bida eterno. Anto mi ta yama Señor danki pa mi mama tambe sigui pone su man sanador riba dje. Tur e nombernan ku mi ta pidi pa sanashon, tur esnan ku mi ta pidi tambe bendishon ku a krusa kaba, ku Señor fortifiká nan. Pero awor aki mi tin un orashon spesial, mi a duna un par di nomber i tur e oyentenan ku ainda no a krusa, ku no a bini e otro un banda komo redanan nobo. Tur mi ta pidi orashon pa nan pa enkurashamentu, pa e stap di fe, pa nan por krusa drenta e bida nobo aki na tera pa ora Hesus bini nan tin bida eterno ku Hesus den Hesus. Mi ta pidi gradisí pa fe den nomber Señor Hesus Cristo. Amen. Dios bendiciona bo tan Amen. grandemente, grandemente. Amen, amen. Danki mi ruman Yvette. Awe mainta nos kier a uni nos mes ku ruman Yvette. Manera ruman Ivette a menshoná tur e nòmbernan, nos kier a trese kada unu dilanti Dios su trono di grasia awe mainta. O sí, Señor, awe mainta aba skucha, Tata Santu. Aba skucha tur e nòmbernan ku a wòrdu menshoná. I tambe, Señor Dios, bo sa tur esnan otro tambe ku no a wòrdu menshoná, tur esnan ku ta skuchando tambe, Señor Dios, ku ainda ta duda pa tira e reda, Tata Santu, na e otro banda. Awe mainta, Señor Dios, nos kier a pidi bo, Tata, pa abo por toka kurason. Nan bo por papia, Señor, i laga pa nan por skucha bo, Tata Santu, i laga ku nan por disidí, Señor Dios, pa tira nan reda di otro un banda. Laga ku nan por disidí awe mainta, Señor, pa nan por purba ku Hesus. Laga ku nan por disidí awe mainta, Señor Dios, pa smak Hesus, pa sa kon maravioso Dios ta. Tata, nos ta gradisí Bo. Nos ta yama Bo danki pasobra nos sa ku Bo tempu ta esun perfekto, Señor. I nos sa, Tata Santu, ku kada un di e nòmbernan aki ku a wòrdu menshoná ta riba Bo lista, Señor. P'esei nos ta gradisí Bo, Señor, pa na e momentu ku Bo ta bai yama nan, i nos ta gradisí Bo, Señor Dios, pa nan kurason ku ya abo a bin ta prepará. Danki, Tata. Danki un bia mas nos ta gradisí den nòmber di Kristu Hesus. Bon dia radio oyente. Ok, ta bon mi ruman. Nos Dios ta grandi, nos Dios ta maravioso, nos Dios ta poderoso, ku ta dirigí nos i ta dirigí e solushonnan den nos direkshon. Ki maravioso Dios nos tin! Ki maravioso Dios nos tin ku nos por alabá, nos por glorifiká su santu nòmber awe mainta. Esta un mainta maravioso ku Dios su presensia den e studio aki. Nos ta konfia ku e mensahe a toka bo kurason den bo hogar i ku den momentunan aki bo ta alabando Dios. Kaminda ku bo ta, loke ku bo ta hasiendo, e Dios maravioso ke ta, e awesome ke ta, e grandi ke ta, e maravioso ke ta, e santu ke ta. O danki Señor, danki ku abo ta nos Dios. Danki Tata ku nos tin abo ku kada dia bo meresé ku nos por halsa bo i glorifiká bo santu nòmber. And see where the Lord has brought you from. Awesome. Let's talk about why he's awesome. You said, He's mighty. He's mighty. He's mighty. He's mighty. Awesome. Somebody ought to lift your voice and celebrate. If you know he's been good, you say, He's holy. He's holy. He's holy. He's holy. Awesome. Somebody ought to lift your voice and testify. If you know he's been good, you say, He's great. He's great. He's great. He's great. Awesome. Somebody ought to lift your voice and testify. If you know he's been good, you say, He's mighty. He's mighty. He's mighty. He's mighty. He's mighty. Awesome. When I think of the goodness of Jesus and all that he's done for me, deliverer, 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 Awe ainda deliverer. Come on and say, nos ta sera ku palabra di orashon, yamando Dios danki pa e mainta maravioso aki. Promé ku mi ta den orashon, mi ke enkurashá bo oyente un bia mas pa tira e reda, tira e reda na otro banda. Purba ku Hesus. Purba i sa ku Hesus ta bon i kon dushi ta i maravioso ta ora ku e ta guia nos bida. Awe meinta mi ke pone dilanti e trono di grasia tambe mi subrina Daina ku a kumpli aña. Ta konfia Señor lo dun'é hopi aña mas i bendishon'é abundantemente den su bida. Laga nos resa. Tata Santu, awe meinta nos ta yama bo danki Señor. Danki pa e meinta aki. Danki Señor ku bo presensia ta akinan. Danki Tata Santu ku bo presensia ta den kada hogar. Ku awe meinta Tata bo a papia na kada un di nos. Ku awe meinta Señor abo ta bisa nos pa nos purba ku abo. Pa nos tira nos redanan di otro banda, pa nos hasi kosnan diferente, pa nos laga un ratu e loke ku nos ta bezig kuné, pa nos sali for di e zona di comfort ku nos ta den, pa nos kibra ku tradishon, kibra ku kustumber i purba ku loke ku abo ta bisa nos pa hasi. Awe mainta, Señor, yuda nos, yuda kada oyente pa skucha bo bos. I tuma e kurashi di hasi e loke ku abo ta bisa i mira e benefisionan, mira e bendishonnan grandi ku abo tin prepará pa kada un di nos. Tata Santu, awe mainta nos ta yama bo danki. Nos ta yama bo danki, Señor, ku kada dia abo ta manda mensahe nos direkshon. Abo ta papia na nos. I si nos skucha, nos sa ku nos lo wòrdu bendishoná grandemente. Awe mainta, Tata, nos ta pidi bo pa abo keda ku kada oyente nan hogar, nan famianan, kada un ku no a logra drenta awe mainta, pero ku abo, Señor, konosé kada un situashon ku nan ta enfrentá. Abo konosé, Señor, nan kurason, abo konosé nan deseonan. I ku abo, Tata Santu, nos ta pidi bo awe mainta por tuma kontròl kompletamente. Ku abo por dirigí nan, ku abo por tuma kontròl di nan situashonnan i ku abo, Tata, por presentá nan e solushonnan. Tata Santu, awe mainta nos ta alsá bo, nos ta glorifiká bo i nos ta pidi bo pa bo kompañá nos durante e dia aki, pa abo bai nos dilanti, pa bo dirigí nos pasonan, pa bo Spiritu Santu kontinuamente papia na nos, kontinuamente mustra nos unda abo ke pa nos tira nos reda i unda abo tin e bendishonnan. Danki nos tema bo mainta, Señor. Keda ku kada un di nos. Keda ku kada un oyente. Bendishoná nan abundantemente. Kompañá nan den nan trabou. Kompañá nan den nan keaseresnan di awe i laga ku Señor nan por presensia por manifestá kada momento na nan. Danki nos tema bo, Señor, pa tur loke ku bo a hasi kaba. Danki pa loke bo ta hasiendo den momentonan aki. Danki pa bo palabra awe mainta. I danki, Señor, pa tur loke bo ta bai sigui hasi den bida di kada oyente, kada un di nan famianan i kada un, Señor, ku lo skucha e mensahe aki. Nos ta gradisí bo, Señor. Danki, Tata Santu. Danki pa bo palabra un bia mas. Danki pa bo alimento awe mainta. Danki, Señor, pa bo presensia huntu ku nos. I danki, Tata Santu, ku nos tin abo komo nos Dios, e Dios grandi, e Dios haltu, e Dios elevá, e Dios mahestoso, e Dios santu. Danki Señor. Danki Tata Santu. Giver of salvation. By his stripes, I'm healed. Yeah, my God is awesome. Listen, today I am forgiven. Radio oyentenan, asina aki nos a yega na final dje programa We Mainta. Danki pa kada un di boso ku por a skucha. Danki pa kada un di boso ku a habri e radio den boso hogarnan. Nos kere manda un saludo pa tur esnan na SDKK tambe ku ta skuchando We Mainta. I pa nos kòrda nan ku awe Hesus a bisa tira bo reda dje otro un banda. Anto pa nan sa ku esaki ta konta pa nan tambe, ku nan tin oportunidat pa tira nan reda dje otro un banda. Tambe pa kada un persona di e kas di kuido, mi kere manda un saludo tambe pa mi mama, pa e sa ku Dios ta na kontròl di tur kos. Di dje manera aki nos ta bai despedí ami Nash i tambe mi ruman Ruth. Nos ta contento di un mainta mas cu nos por a encurasha bo, cu nos por a reza cu bo y cu nos por a trece e palabra di Dios te den bo hogar. Nos ta despedí i nos ta spera di por mira otro, por papia ku otro den un próksimo okashon. Tur kos bon, dushi dia, Dios bendishoná bo i ku Dios por duna bo e kurashi pa bo tambe tira bo reda dje otro banda. Tur kos bon, have a nice day, chao chao. Somebody ought to lift your voice and testify. If you know he's been good, you say, He's mighty. He's mighty. He's mighty. He's mighty. He's mighty. Awesome. When I think of the goodness of Jesus and all that he's done for me, deliverer, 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 deliverer. Come on and say, nobody, nobody, nobody but you. Somebody lift your voice and say, He's holy. He's holy. He's holy. He's holy. Awesome. Somebody ought to lift your voice and testify. If you know it's been good, you say, provider, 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 provider. Awesome. Somebody ought to Keep me in the valley. Keep me in the valley. Hide me from the Hide rain. me from the rain. Oh, my God My is God is awesome. heals me when I'm broken. Heals me when I'm broken. Strength where I've been Strength weak. where I've been weak. Praise His holy Praise name. His holy name. Oh, somebody ought to celebrate the awesome.